Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mawa wabwino walero lachisanu Mulungu wachisanunso mu nyengo imeneyi ya Lent. Tikukulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye mu programu imeneyi yakumvetsera komanso kusinkhasinkha mawu a Mulungu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Prophet Yeremiya mutu 20 ndi 10 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Charity Malisao, a Carmelite Sisters, wophunzira pa Catholic University of Malawi mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu amthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 10 ndi 31 mpaka 42. Muli ndine bambo Anatole Welemu Komboni Missionaries. Chauta ali nane, ndiye wankhondo woopsa. Mawu a m'buku la Mprofeti Yeremiya. Ndimamva ambiri akunong'ona, zoopsa zili pambali zonse. Amati, kanenezeni, tiyeni tikaneneze. Amene adali abwenzi anga amayembekeza kuti ndigwa pansi. Amati, mwina mwake adzatha kunyengedwa. Tsono ife tidzamgwira ndi kulipsira pa iyeyo. Koma chauta ali nane, ndiye wankhondo woopsa. N'chifukwa chake anthu ondizunza adzakhumudwa. Ndithu sadzandipambana. Adzachita manyazi kwambiri chifukwa chakundilepherako. Ndipo manyazi awo sadzayiwalika konse. Inu chauta wamphamvu zonse, amene mumaweruza anthu molungama, amene mumapenya za mu mtima, ndikupereka mlandu wanga kwa inu. Ndikukupemphani kuti mundilipsirire adani anga. Imbirani chauta, mtamandeni chauta. Ndiye amapulumutsa osauka kwa adani awo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu wa 10 ndime ya 31 kulekera 42. Pa nthawi yomweyo Ayuda adatolanso miyala kuti amulase. Yesu adawafunsa kuti, ndakuonetsani ntchito zabwino zambiri zimene Atate adandichititsa. Nanga mwa zimenezi ntchito imene mukuti mundiponyere miyala ndi iti? Anthu aja adamuyankha kuti, sitikufuna kukuponya miyala chifukwa cha ntchito yabwino ayi, koma chifukwa ukunyoza Mulungu. Iwe amene uli munthu chabe ukudziyesa Mulungu. Yesu adati, kodi m'malamulo mwanu suja mudalembedwa kuti Mulungu adati ndinu milungu? Paja mawu a m'malembo ngoona mpaka muyaya. Ndipo mwini wakeyo adawatcha milungu anthu aja iye ankalankhula nawowa. Inetu Atate adandipatula nandituma pansi pano. Tsono inuyo munganene bwanji kuti ndikunyoza Mulungu chifukwa ndati ndine mwana wa Mulungu? Ngati sindichita ntchito zimene Atate anga adandipatsa, musandikhulupirire. Koma ngati ndimazichitadi, khulupirirani ntchitozo, ngakhale simukhulupirira ine. Apo mudzadziwa mosapeneka konse kuti Atate amakhala mwa ine ndipo ine ndimakhala mwa Atate.
Pamenepo anthu aja adafunanso kumugwira, koma iye adazemba. Yesu adabwereranso kutsidya kwa mtsinje wa Yorodani, kumene Yohane ankabatizira anthu poyamba paja, ndipo adakhala komweko. Anthu ambiri adadza kwa iye nkumanena kuti Yohane sadachite chizindikiro chozizwitsa ayi, koma zonse zimene ankanena za munthuyu zinali zoonadi. Motero anthu ambiri adakhulupirira Yesu kumeneko. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye Yesu Khristu. Tamva mawu amuthenga umene akutipatsa Yohane mutu wa 10 ndi 31 kulekera 42, kuti ilipodi nthawi ina, zilipo nyengo zina zakuti anthu kumadana nafe osati kuti talakwitsa ayi, osati kuti tichimwira Mulungu ayi, osati kuti tichimwiranso munthu nzathu ayi. Anthu kumangodana nafe kuti ntchito zathu nzabwino. Anthu kumatiwukira ifeyo ena kumawabowa, olo ena eneyo kumandibowa chifukwa chakuti mwina they are smarter than me, kuti they are more intelligent than me, they look more handsome than me. Chimene chocho ndi chiwanda chimene chimazungulira pakati pathu. Kufufuza kuti koma mukudana nane chifukwa chani? Hayi mwakuti iweyo, hayi mwanti iweyo. Zimenezo zikamachitika pa moyo wanu, zikamachitika pa moyo wanga, tizilimba mtima, chifukwa akutero Afarisi komanso aphunzitsi amalamulo kuti sitikufuna kuponya miyala chifukwa cha ntchito yabwino ayi, koma chifukwa ukunyoza Mulungu. Koma Ambuye Yesu adanyoza pati Mulungu? Ambuye Yesu sadalemekeze pati Mulungu? Amafuna ampezere chifukwa. Ndipo Ambuye Yesu powatsutsa adanena kuti nanga ndakuonetsani ntchito zabwino zambiri zimene Atate adandichititsa. Mwa zimenezi tchulani ntchito zimene mukufuna mundiphere inuyo. Tchulani ntchito zimene mukufuna mundiperekere chitonzo inuyo. Tchulani ntchito zimene mukufuna munongere dzina langa inuyo. Abale anga okondeka, uthenga wa lero ukukamba za nsanje. Nsanje ndi matenda, nsanje ndi kaduka. Alipo anthu ena amene amaganiza kuti mwina akachita nsanje, akatonongera mbiri, akadana nafe, adzakhala malo athu, koma ayi sizidzatheka. Maonekedwe anga ndi maonekedwe anga, ngakhale mutadana nane simudzaoneka ngati inu, inenso lo nditadana nanu sindingaoneke ngati inuyo. Mphatso zanga ndi mphatso zanga, ngakhale mutadana nane, ngakhale mutanditumiza ku mathelo a dziko, sizidzakhala mphatso zanu. Ambuye Yesu akufuna atiphunzitse kuti tiyeni tiphunzire kulemekeza, komanso titha kupindula ndi mphatso za anthu, titha kupindula ndi maubwino osiyanasiyana a anthu, ntchito zawo zabwino za anthu, kusiyana ndi kumalimbana nawo. Amene timagwira ntchito m'makampani osiyanasiyana timachitirana nsanje, timachitirana kaduka, ndipo nsanje zimenezi zimaoneka mumbali munyengo zosiyanasiyana. Ena nsanje imachitika ku sukulu, asamakhonze kwambiri kuposa ine. Koma ngati ufune iweyo kuti asamakhonze mokuposa, yesetsa udziwerenga momuposa, kuti mwina udzakhonze iweyo momuposadi. Osamangopanga nsanje. Nsanje pakati pathu imabweretsa mkwiyo. Nsanje pakati pathu imabweretsa chidani. Nsanje pakati pathu imabweretsa mdima. Ndipo monga tionere mapeto a moyo wa Ambuye Yesu adzamupha. Apa kufuna amulase, amponye miyala, koma nthawi ya Ambuye Yesu sinakwane, nthawi ya Mulungu sinakwane. Ndi zinthuzi uthenga wa lero uli pawiri. Poyamba ndi pakuti kwa ine amene ndimachitira nsanje awo, kodi vuto langa ndi chani? Komanso kwa awo amene amachitira nsanje ine, vuto lanu ndi chani? Timayimba mu nyimbo yathu ya fuko la Malawi kuti gonjetsani adani onse, njala, nthenda, nsanje. Ndipo mwina pena za dziko lapansi titha kumvetsa kuti nsanje ndi yofunika, koma ena nsanje imalowa ndi mumpingo momwe, kuti iyeyo afuna aoneke ngati ndani, iyeyo akulalika bwino ngati ndani, kupanga nkhani, kupeka nkhani kuti mwina
timunyozese mtumiki wa Mulungu, koma ayi Mulungu ali mbali yathu. Akutero mneneri Yeremiya kuti ndikumva mbiri akunong'ona, zoopsa zili pambali zonse. Akuti kamnenezeni, tiyeni tikamneneze. Amene adali abwenzi anga amayembekezera kuti ndigwa pansi basi, amati mwina mwake adzatha kunyengedwa. Tsono ife tidzamgwira ndi kulipsira iyeyo, koma chauta ali nane, ndipo wankhondo woopsa. N'chifukwa chake anthu ondizunza adzakhumudwa, ndithu sadzandipambana. Anthu ansanje, anthu otionongera mbiri, anthu amene ali ndi mtima wankhwidzi, mtima wa ukhakhakha, ndithu adzachita manyazi, chifukwa Mulungu adzakhala ali mbali athu. Tiyeni abale anzanga, chimenenso tingasale mu nyengo ya Lent, mpingo matipempha kuti tidzapunguza ndi kusala nyama pa masiku awiriwa. Ine ndikupemphedwa, inunso mukupemphedwa kuti tisalekonso nsanje. Aliyense ali ndi nsanje, mwina zimasiyana ma degrees, zimasiyana malevo ake. Ena afe ngakayakaya tilipo oxygen chifukwa cha nsanje, koma chauta akutiru amamenya nkhondo kwa anthu onse ochitiridwa nsanje, monga akunenera Prophet Yeremiya mutu wa 20 ndime ya 10 kulekera 13. Ndipo pamapeto pake Yeremiya akuti ndikukupemphani kuti mundilipsirire adani anga. Kenaka akuimba nyimbo yotamanda chauta, imbirani chauta mtamandeni, ndiye amapulumutsa osauka kwa adani awo. Nyengo imeneyi ya Lenti, pamene yatsala pang'ono kuti ifike pachimake penipeni, kuti tikakondwerere Pasaka ija, Pasaka imene ndi chipambano cha imfa ndi moyo wa Yesu Khristu watsopano. Tiyeni tiphunzire kuyamikira anthu amene zikuwayendera. Tiyeni tiphunzire kuyamikira anthu amene akuchita bwino kutiposa ifeyo. Pa dziko lapansi pano padzakhala anthu andalama zambiri kuposa ine, komanso adzakhalapo anthu andalama zochepa ineyo ndzawaposa. Pa dziko lapansi pano padzakhala anthu amabanja abwino, mahandisamu kuposa ine, komanso adzakhalapo pa dziko lapansi anthu osaoneka bwino amene ineyo nkhope yangayi adzayisirire. Pa dziko lapansi adzakhalapo anthu amene adzendele magalimoto abwino, komanso alipo anthu amene adzendele ziphapha kuposa galimoto yanga. Pa dziko lapansi alipo anthu adzakhale ndi zipani zolamulira zabwino, adzakhale ndi mabambofumu abwino m'mapalishi mwawo, adzakhala ndi mabishopu abwino m'madayosisi mwawo, kuposa soyena amene adzasirire mabishopu athu kapena atsogoleri athu. Ena adzaphunzira ku mayunivesiti abwino, adzapita mayunivesiti akunja, pamene ena ulo ku yunivesiti yakuno ku Malawi ndi yotsika yomwe sadzapitako. Tikazindikira chinsinsi cha moyo chimenechi, tidzaleka kuchita nsanje, tidzayamika pamene tili, tidzathokoza Mulungu pa chimene adatipatsa, komanso tidzayamikira anzathu amene akuchita bwino. Ndipo tikayamikira amene akuchita bwino, tikaleka kuwachitira nsanje, iwo aja adzatinyamula nkutika pena, koma tikamachitira nsanje sadzatithandiza, adzatileka pamene tili. Ambuye Yesu atinyamule tonse ansanje, atipachike pa mtanda paja, kuti pamene adzauke adzatiukitse ndi moyo oyamikira ena, komanso moyo okhutitsidwa ndi pamene ali. Ambuye atichiritse ku matenda amenewa ansanje, mu dzina la Atate, la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakura kwira jirani